Tinaimbag adamag kas insurat ni San Mateo. San Mateo Kapitulo 1. Daytoy ti libro ti kapuunan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod met iti kapututan ni Abraham. Manipod kini Abraham agingga kini Ari David, at toy dagiti nailista a kapututan. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken dagiti kakabsat na. Sumarunuda Fares ken Zara nga anak ni Tamar, Ezrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Hesi ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni David agingga idi napagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda iji Babilonia. David, Solomon, putot ni David iti asawa idi ni Urias. Roboam, Abias, Asa, Hosafat, Horam, Osias, Joatam, Akas, Hezekias, Manases, Amon, Hosias, ken ni Jeconias agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita iji Babilonia agingga iti pannakayanak ni Jesus. Jeconias, Salatiel, Zorobabel, Abiud, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliud, Eleazar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket upat a kapututan manipod ken Abraham agingga kini David. Sangapulo ket upat met ti kapututan manipod kini David agingga a naipan dagiti Israelita iji Babilonia. Adda met sangapulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda iji Babilonia agingga iti pannakayanak ti Kristo. Kastoy, ti pakasaritan ti pannakayanak ni Jesucristo. Naitulag ni Maria nga inana ang mayasawa kini Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda, naamuan ang masikugen ni Maria, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kayat ang maibabaen ni Maria, pinanggep na nga isina as sililimed. Ngem idi panpanunutin na daytoy, nagparangking kuana ti anghel ti Apo, iti maysa at tagtagainep, kinunana, Jose, anak ni David, di ka agamak ang mangikasar ken ni Maria. Taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipasngaynan to ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Hesus. Agsipod ta isalakanan to, dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen iti profeta. Agsikog to ti Birhen na balasang, ipasngaynan to ti maysa lalaki, ket mapanaganan to iti Manuel akayat na sawen, adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasarna ni Maria. Ngem saan na adininaan ni Maria, sakbay anang ipasngay iti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus.